Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2021, 4 Junor 12 tarík. Añí así Selowar Boyan, part nombor 335, onorar muúntu pec gorír, acá gorí incállah fúniba buli. WRO TV channel sóiya Rohingya baba ma boin bekkúnor daste salam, dua, cúkuriya, meherbani zanaiyóre welcome gorír. Aijja dinor mouzu óilde ki buli hoilé, ARSA freedom fighters in the ground. ARSAr ze fouj ókkol asé, ítara groundor mazé ki gorédde, yián óilde aijjar mouzu. Acá gorí incállah onora fúniba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár ador, ehtaram, izzotor Rohingya baba ma boin ókkol, onora bekkún ze hono halotor mazé asó, dukko hostor mazé sobor kamelor sáte gom asó buli acá gorí. Ar onora bekkúnore aiyér Idul Adhar Kurbanolla buli daste peci gui hísabe mubarakbad zanair. Allah añára bekkúnore ze durot asé dur ze hono halotor mazé e kurbanir din yiánore falon gorí, yiánore kúci hísabe, din hísabe mani faribólla buli, toufik dibolla buli añí dua gorír. Te bái ókkol, goto cúkkurbare sairgúa baze añí hospital ttu laimmi. Añáttu gat mazé ocúk accíl, biyaram accíl. Saidde 8 baze daste ekkán gari manúic duizon loiyóre daste Milwaukee, Wisconsin ot state yiánottú aiccé. Aiyóre añáre hoódde onottú ehón zon forer. Kiyólla? Hoódde eçé uggúa añárar meeting ór, e meeting or mazé onora zon dibolla nizaibólla aiccí. Eén honó zara daste añí goto cúkkurbare raito 2 baze gari yián loiyóre daste Milwaukee, Wisconsin foóñiccílam. Te eçé cónibare meeting óiye, e meeting or sombonde YouTube uggúa bair gora giyé. Tar baade daste aijja beinna sóore 8 baze 12 tarikor mazé añí wafes Fort Wayne, Indiana mazé aiccí. Te ibá onorar muúntu pec gorír. Dui sair din daste onorar loi hotábattára hoi no fari de yiánolla buli, hono YouTube post gorí no fari de yiánolla buli añí mazorot sair. Te baharhal ham to gorá foribó, ze zeddúr fare, ziyán zane, zendilla fare, zendilla gorí fare. Koumor faida ók, zendilla honó ekkán ham, cúño ók, boro ók, mazila ók, gorá tom foribó de hísabe. Zibá niki Milwaukee, Wisconsin ot gelam de, eçé uggúa ze meeting óil, Rohingya Relief Foundation buli hoiyóre uggúa tonzim banai giyé. Ibá banai de ze 8-9 mac óiye, kintu public loiyóre dahá goríyore daste alal elan, elamiya jari no. Etolla e gathering meeting ibá ítara goijjíl, eçé añáre uggúa meheman hususi hísabe izzot bokcíl. Hotá yó eçé kessú hoilá binai onorar muúntu tuli diyí. Te bái ókkol, hotá óilde ki buli hoilé, ehón eçé zonor baade ei dui sair dinor bútore beca beci hotá ókkol fúinni, maincé sual juab goijjé, dala óiye, hotá hoiyé. Inti hoekkán hotá daste añí eçé tuli dóijjum. Te tar age ekkán duiyán hotá yó hoónor dorhar asé de ki buli hoilé, refugee camp or mazé zedukkún mamala ó, ín beggúnor daste level ARSAr uore foóñsai de. Suri ók, dhahañti ók, bodmaci ók, zena ók, yaba bebca ók, manúic kotol gorók, oindor ók, en gorók, on gorók, ín beggúnor mani nam gúri gari hoóde ARSA ye goijjé de en hoó. Añára ki ARSA ye no goré? Hone gorér ín añára dekíle yó óde óde ARSAr fiçor uore félai de. Te ekkí dilla óde óde añí ze honó ham goillé, añí ze honó hotá hoilé, ze honó zagat zailé, ín beggún daste añár gaa uore félai de, ARSAr muhálefotor mazé. Zeén niki añí ARSAr uldha gorír, muhálefot gorír. Húbohú zendilla refuji kemfor mazé ARSAr gañore boái de, héndilla gurube gurube daste añárar kissú bái ainde. Ei ze añí ARSAr muhálefot gorír, ARSAr uldha gorír, ARSAr ducmoni gorír, ARSAr thiañ no fafán gorír, ARSAlla propaganda hóraf gorír. Ikká uikká goríba daste ín beggún añár matá uore aní gorí tela. Añár ekkán daste character assassination hísabe nam hóraf óibolla akhlaki tour uore. Tará eçé boyan goré, bout foto totiyo de, hotábattára yó hoó, Saudi Arobottí, Thailandottí, ar hás gorí óile Malaysiattí. Beci afsus lage. Háir, bála ham goillé to mane cóitan hámaha tákibo de hísabe. Tará zeén goríbo gorók. Añárattú añára nizamor sáte añára ham gorí zon foribó. Ei hísabe, alhamdulillah, Allar uore yakin goríyore, ziyán fari yían hók jomator fokké añí daste hamoré musalsal gorí zair. Ar zibá niki eçé añárattú ítara komiti zibá banaiyé eçé honó nam nái. Íba eçé ar Milabokir mazé bá ende banaiyé. Tará daste siyasot, safarot, larái ín no, ehón manúic ókkol Mondu busti ehón asé de, ehón beci duk far. Taráttu beci zorurot ókkol asé, ahámiyot hísabe taráre 210 tiañ añára zodi di faillé bála óibo, ehón horí taráre Egasa Islamiya hísabe relif dibolla buli banai de uggwá tonzim. Zibáre daste bout zone daste Muhiddin báiye ARSAttú manúicoré fíraibolla buli daste cótani goríyore, nize zaiyóre buddí diyóre daste Rohingya Relief Foundation banai diyóre, ARSAre komzur goríbolla de, ARSAr muhálef óibolla goijjé buli elzam aníre hotábattára hoódde endilla fúna giyé. Ín ze tará hoór yían golot, yían loiyóre honó taalluk nái, hók hók jomat. Te íba ziyán asé yían gorí zaibo. Yíanor sombonde bout zone bout kessú hotábattára eçé giyé de bá ende dol óiye hoiyé. Te eçé asól hotá bekkúnor muthé báta añár loiyóre hotá thanathaní óiye de yían ki buli hoilé, ARSAye ki gorédde? ARSAye daste groundot ki gorédde? Mog loiyóre uggwá larái no gorér, Bormar loiyóre uggwá larái no gorér. ARSAye ki gorédde? Yían óilde mein tarár hotá. Te alhamdulillah, Allaye zeddúr toufik diyé, añí daste taráre buzáibolla cesta goijjí, buzáiyi yó. Toi e hotá túra mura daste eçé tuli dóribolla buli añí erada gorí. Añár ze part nombor 335 ore Julair 12 tarík aijja dinor mazé ARSA in the ground, ARSA freedom fighters in the ground. ARSAr fouji ókkol groundor mazé ki gorér, yíanor uore daste ei YouTube video baiththá gorí onorar muúntu pec gorír. Te tarár loi hotábattára óiye de eçé, bái nam no dórir, ín mainno gonno manúic ókkol, talim yafta manúic ókkol, gom manúic ókkol. Toi ARSA hoóde gorédde to mani, kintu ARSA to bála de yían zani. Ehón kintu fouzor mazé ki gorédde eçé? Ehón to mazé asé uggwá thuc thac fúçafúçi yó no gorér, maramari yó no gorér. Ín manúic fúrai zailé larái goríbo de niki tará? Endilla hotábattára tuli aiccé. Tará hotá beci bordac gorí gorí fúni baade taráre hoilám de bái, ARSAre tuáñra thiañ diyóre solodde né, ARSA tuáñrar kariyadar, kariya goríyore daste lamai de fous niki? Tuáñra zendilla gorí hotá hoór, ítarare to thiañ foicá diyóre, Allahu tama hamwala hísabe contract diyóre tuáñra daste Arkanor mazé Mog edde Bormar loi larái goríbolla azadilla lamai de endilla gorí hotá hoór tuáñra. Yián to honó kabele kobul no. Ítara ó mordo mujahéd ókkol, zetará nizor nizor fáisala loiyóre, nizor biccác loiyóre, Allar uore tuakkul goríyore, tará faáre zongole lamiyóre, nizoré dasse fukore zukore mucára hábaiyóre, házar kisimor toklif edde muckilat ókkol bordac goríyore, Mog edde Bormar mukabela yar age goijjé de asé, mazé mazé goré de asé, sámne yó goríbo de asé. Toi tará to nizor zanoré kurbani diyóre ítara eçé asé. Te ítara tuáñrar koman loi tuáñra sódde endilla gorí faribá niki? Há, tuáñra zodi íbare salai faittá, íbar zorurot fura gorí faittá, tóile étto mazé ekkán hotá accíl. Tuáñra fucáiyo nodibá, honó dasse nizor boktóiyo nodibá. Sirif uda ítara ham kiyá nogorér, ham kiyá nogorér, larái kiyá nogorér, larái kiyá nogorér hoilé to yián óito no. Ítara tarár hálot mozin groundor mazé zendilla gorom forer, tarattú yián gorom forer. Tará duwá duwá ducmonor mukabelar mazé, uggúa óilde Mog ar uggúa óilde Borma. Abar ér bútore tin nomboror mazé kiccú Rohingya munafikin ókkol asé, zibá niki ARSA-re hóraf niyotot asé, dóngco goríbolla sinta gorér. Te ei obostár mazé ítara azadana tor uore, razakarana tor uore ham gorédde hísabe tarattú ziyán cúbida ó, tará endilla goríbo de na. Tuáñra hotá óilde ki thúthai marilé mottor ere asé de kiccú fara asé de, íno zali dibo laibo, ítarare fúrai félaibo, tóile ARSA fúrai zaibo goi, endilla sódde né tuáñra? Ede ento no. Ítara faáror zonor mazé thiki tákon, yián óilde boro hotá. Arakan Rohingya Salvation Armyr fóuj ze faáror mazé asé, yián óilde 1 kuthi thiañr añárálla buli sompotti. Kiyólla Mog Borma duniyai zane de Rohingyar torofottú hodún manúic faáror mazé asé. Añárattú yián lagde. Ehón zendilla zorurot endilla mozin tará groundor hálot sairé tará fáisala loibo de. Tarár fáisala ende koman añára di no faijjum. Añára ki koman di faijjum de? Añára beci beci mocuwara di faijjum. Endilla gorí goró, endilla gorí goille bála óibo. Tuáñrattú ki ki lagde? Thiañ foicá lagde, hátiyar lagde, guli lagde, training lagde. Ínoré añára bebosta gorí di faijjum né? Ín na añárar baáre ham, safaroti tor uore. ARSA uggúa hók jomaat, íba honó hóraf jomaat no, íba akrempa party no. Duniyair muúntu añára yiánoré sabit gorón. Tar baade gura duniyair mazé agamotá asé de Rohingya ókkolor bútore dil kúlire openly Rohingya koumolla kiccú ARSA-lla ham goríbolla manúic toiyar gorón. Ín óilde ki, baáror maincór ham, añára tuáñrar ham. Ham ziyán añárar asé, yián añárattú gorón foribó, ham ziyán tarár asé, tarattú gorón foribó. Eçé ki gorón foribó de yián ítara no hoór. Tuáñra bekkún mocuwara goríyore de asé, muttaheda tor uore ekká ham goró, goríba de añáráre ziyán ziyán goró, añáráre guide goró. Añára zan dibolla toiyar así de eçé. Te hísabe ítara groundor mazé toiyari morhalar mazé asé. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Hotá buzó né? Ei dinna daste alhamdulillah añára Amerikat asé de báiyaindóre, añárar Moulana Muhaddes sáb, Mustak sábe daste beca beci tarif goijjé. Kintu añára Amerikat asé de manúic ókkole zedur fare edur modot gorí de, onorá ítara daste kobul goijjé. Kobul gorí baade daste onorá cúkuriya yó goijjé. Ar yíanoré daste ekhraje tahsin ó goijjé. Hé? Tarif gorí baade sámiyó tuáñrare añáráre modot goríbolla buli hoiyé. Yián ekkán boro bol Amerikar manúicoré daste tará kabile kobul hísabe nam dóriyóre Muhaddes sábe hoiyé de yián. Beca beci cúkur adai gorón sá. Te endilla ítara zendilla niki ecáraton hoiyé no hoó deri. Muhaddes sábe to no hoó de añáráre thiañ do, foicá do, hátiyar do, no hoó. Foicá dite mar fore zendilla hók asé, tuáñra no buijjó, mare zendilla soó fore, tuáñra endilla soó. Ecáraton hoiyé deri. Te ei hísabe tuáñra bekkúnottú Amerikar zedúkkun manúic ókkol asó, sirif lebo zeilla. Añárar hók jomaat Arakan Rohingya Salvation Army re zedur faro, zedún faro dun, zendilla gorí faro dun. Tuáñra ítarare taawun goró thiañ foicá diyóre. Thiañ foicá department or mazé añí nai de hísabe añí ítarare hon hare do añí no hoiyum. Kintu tuáñra zano hon tarare dile hon tarare foóñsai de yián. Añí óilam de safaroti siyasi mamela mazé hotá hoi de. Añí saidde ibáre daste dhál keéngorí añára di faijjum. Ibár mazé cókti keéngorí aít faribó. Te ei cókti aít faribólla zedún torika asé, ei torikare hékmotor sáte añí estemal gorí. Kiyólla eçé platform lage. Platform lagile ehón to hátiyar olla thiañ kúzi faribá né? Tuáñtte thiañ kúzi moribó de, háibolla, loibolla, hossú loibolla, dabai goríbolla, en goríbolla, on goríbolla, ibá uggúa zal. Hotá buzó né? Kintu mamela óilde jinis hók jomatot foóñsi faron, biyaiye tarika. Hotá buzó né? Endilla húdur hamor mazé añára gorí, zenéki WRO re dhál hísabe estemal gorí, honó zagat zaile ARSA re cover goríbolla de, ARSA re fight goríbolla de, ARSA r appointment loibolla. Endilla ham ókkol gorá za. Te etolla ki ki hoó de Muhyiddin odin goijjé de ARSA r thiañ no zaibolla. Hondilla beyadobi bade cóitani hotá. Olla billa tilla no, in bekkún golot. Hár ekkán koumor bútore ham goríbar cómoi uggúa system toón fore. Siyasoti system, political wing toón foribó. Endilla safaroti toón foribó, endilla egasa, musibot zada, foran basaibar torika in toón foribó. In uggúa uggúa department. Lowazemator bútore salun andile den bor fata mazé bekkún don foré, fiyaiz ó don foré, roún ó don foré, mosolla ó don foré, moric ó don foré, bor fata ó don foré. Endilla ódde uggwá tonzimoré mozbut goittó mone hoilé, ziyót hoi faribó, yót hoibó, ziyót hoi no faribó, yót hoi no faribó. Te yíanor zorurot muhaiya ódde, lage de, dhála de, wasail de, iín dasse mowad ókkolóre iín gorí zon foribó. Te iínoré maincé no buzonor zoriya afuwa hóbor ókkol bair gorí, ham gorí ókkolor diloré dil cókni goríbolla kucíc goré. Alhamdulillah, añára dil cóknir mazé noói, ódde zendilla estekamot, esteklal sáte zade zendilla faisala loi rakí, endilla añára ham gorí zair. Gom ók, hóraf ók, biyaram ók, ocúk ók, ze honó hálotor mazé añárattú añárar zimmadarire adai gorón foribó. Yián óilde nizor faisala nize gorón. Te ehón añárar báiyain ókkol zetará niki groundor mazé asé, ítara boi no táke. Añárar groundor mazé asé de báiyain ókkolor ekkán dinor duk. Añára to Amerikat ar oinno decót asé, maincór ek bosóror duk ottú baró beci. Añárar ek bosóror ham loiyóre, añárar ek bosóror mehénnot ítara ek dinor loiyóre muwazana goillé de hom óibo. Kiyólla ítara zanoré hátot loiyóre ham gorédde etolla. Hotá buzó né? Te alhamdulillah, itminan de faiyé. Tuáñra íbaré dóro goró, íbaré mozbut goró, no buzíle hotá hoó. Hotá hoibálla añí así, añár turu diyóre tuáñra morkol diyóre hotá hoó. Bas. Úda galottú zodi eén nor, oón nor, eén nor, eén nor hoóre óibo né? Tuáñrare tóile clear cut hoó giyé de, tuáñrattú zodi íba fosón no laile tuáñra uggúa gorógoi. Yá yó dorhar óile hátiyar añára tuáñrare diyum. Eddur foijjonto añára hoibálla yá ar ki asé. Te baharhal alhamdulillah buzí faijjí. Te yían onorare zanair. Añárar torika loi añárattú more fán gorát foribó, húcor sáte, jozbator sáte no, beca beci hékmotor sáte. Te ehón zibá commander in chief asé, íba groundor hálot bála buzé, ziyán gom, ziyán hóraf, yían daste añárattú buzí faron foribó, mani loi faron foribó. Ar ekkán bokwas hotá, baze hotá, no de hotá, ze dui nomboror beci hóraf sual óilde ki, ARSA añára hók buli buzílam, íba to Bormaye banai de, Bormar dalal. Ehóno Bormar loi miliyóre daste asé de yían añára hóbor fai, Bormar militari loi hoto dura fira gorédde añára dekkí. Ehón Bormar loi ítara loi uggúa. Ehón hoiyóre arekkán tuille. Añí to zani de boro hotá no beça. Yián kiyólla boro hotá óito? Duniyar mazé zedún hátiyar zodi faite asé, ín hálotor uore, ziyán zendilla gorá fore, endilla gorá foribó né? Yián ítara hálotor uore zodi faisala goijjé de óile, tará zendilla gorá foribó. Yián tohón íba ARSA zone goré de óile to ARSA lage, zedún ki hátiyar wala faite accíl, oinno oinno decór mazé, oinno oinno zagar mazé enkelab óiye. Ere ítara endilla no goré né? Mesal ke tor uore aijja asé 200, 9 mac foijjonto lorai goré de Hamas zibá niki asé. Ei Hamas ibáre ódde banai de hone Israel de Amerikaye. Palestine Liberation Organization, Yasser Arafatore hótom goríbolla buli jomat ibá banai dil de, tiañ di fuisa diyóre. Títara tiañ di fuisa diyóre Israelor bol dóri ibá banai de, aijja Israelor barota bazar no ni? Te ín ki? Te endilla Zettót mazé Bormar mazé azadir lorair mazé Briticore maribólla buli Japanore zere dhahai ainné goi. Japanore dhahai aní baade kissú din baade abar Briticore dhahai aní Japanore mari diyé. Te endilla hátiyar wala fathi ókkolottú polisir uore bout kissú gorom fore. Yián honó daste mane hosúri no, aib no. Te ei hísabe ehón Bormaye, Bormar military mazé asé Rohingya fuain hodún zere golai lofalai bola zuri. Tar baade inti bicara hóraf party ókkol asé, refugee ókkol fuain hodún di félai Bormar ere. Ar hodún asé Rohingya ókkol asé Mogor ere. Hotá buzó né? Te ar ítara Rohingya dekíle asé ARSA niki? Ín ARSA no to. Hotá buzó né? Te etolla bone ze hoón honó daste ham óito no. Añárattú lagedde, añárattú fouji kuwotore mozbut gorón forer. Tuáñra ki gorí faro, añára ki gorí fari, tarare sair. Tuáñra thiañ dileyó ítara daste ham ín gorát táibo, thiañ no dileyó gorát táibo. Ítara tuáñra añára thiañr muhtáj no. Añára tarare añára 210 thiañ diyóre ítara soledde, hádde lodde, añára salaidde. Óuwa maincé thiañ dede. Hoi no fari né? Gura duniyaittú houwa thiañ zadi nai hoi fari no ni? Ín dóri ki óibo ekkán enkelab. Idún 50 zon hoón, loón, dabe gorón, hátare guli kilón, eén gorón, oón gorón. 10 tiañ diyóre de asté 10 lak tiañ sual juab goró tuáñra. Goró na, goittó mone óile gom gorí óre ezzon uggúa dó na. Uggúa jinis 10,000 dólar fore. Manúic uggúa toiyar goitté. Ezzon uggúa dó sai. Eén hoilé tó tuáñra doiyar nái. Te tóile ar honó aib no. Añára tó fáisala goijjí, añárar Moge zodi hótom gorí dóile, añára tó dorhar óile, zeén gorom goró, añára tó gorom foribó. Bormar militari mili mara forile añára tó mara foribó. Ar yián misá hotá de, yián no de hotá de, añára tó policy hísabe añára gúrare zeén mone hoó eén goijjum. Ducmon duwátte zibáre age mara fore age maijjum, dui nombor mara fore duwáre maijjum. Duniyar uáñtte mara fore uáñtte maijjum, añára tó cókti aile. Kintu de asté yiánor duara ICJ, ICC baade honó de asté nuksan no óibo. Kiyólla? Bagi ókkolor hotá eçe no lo. Hotá buijjó né? Íba Bormar uore kes goijjé, Min Aung Hlaing ore, ete government ore gembiyaiyé, ICJ, endilla Bangladece ICC, ín sorkari sotar uore zedilla asé, ítara proman loi rodot goríbo. Hotá buijjó né? Inte añára zaiyóre, ARSA ye zaiyóre, añáráre zulum no goré, Rohingya zaiyóre añáráre zulum no goré, hoilé ítara ín hoi fare, ín bekkún duniyar peñaicó ókkol. Ítara kiyólla endilla hoódde? Ehón añára Mog loiyó bazi boi táki, Borma loiyó bazi boi táki, ikká zane bále, ikká zane bále, dui dhárar mazé, dui haçar mazé fori táki. Añára hálot duniyai zane no né? Añára fottí din guzor guzor hoói no né, refugee camp ottú guzorer, maincé guzorer, ere sarimika guzorer. Ehón action no deri, kintu duniyai borabor zane Rohingyar hálot ki de yián. Te tolla buli kisim kisimor namakul sual goríyore maincóre golot fehmit aniyore honó faida asé né? Añára ARSAr manúic, tuáñra añára gorib zonore biccác goille goró, no goille no goró. Añárar fouji ziyán toiyari mazé asé, ítara asé, yíanolla keén goille goró, no goró. Aiyóre mazé goittó mone óile hotábattá hoiyóre miliyóre de asé ham goró, añára dob di raikki. Añára commander hísabe dob di raikki. Ar tuáñra ze añárar loi no milile añárattú honó osubida nái. Añára no hoileyó goríbo, hoileyó goríbo, ARSA íba Allar hókum loi roiyé de jinis. Íba honíkkar giyan, íba besa kina zade party no. Commander in chief Hafez Ataullah Bormar Jununi hoó de íba mamuli manúic, íba fucá loi besa kina no. Ar noóile Salman tara, bicárar zibá naki Saudi Arabor mazé jaliyat ar GRC accíl. Abu Salman tara añára mace kuri kuri tiañ dibo, tuáñratte añára ze hán gorom foribo, eén hoi de endilla íbare offer íba accept no goré no né? Tuáñrar hotá loi añára soli no faijjum, fucá añárattú no lager. Fucá Allaye añára dibo. Te endilla íba fucá loi besa kina zade no. Hotá buijjó né? Te dua goró Allaye tarare de asté sóhi salamot raké fán, more fán, tarar bútore himmot afzai goró, tara estekamotор sáte, esteklalor sáte, ziyánot asé yíanot tákok, tara gorók, lorai gorók, no gorók, ín añárattú no lager, añárattú lager de uggúa fouj añára faáror bútore asé, ar añí dullar de. Yían uore muthé gorí tuáñra de asté nizoré doro goró. Bóut cúndor gorí buz diyé, tara buzó faiyé. Te hotá lamba ói zargói, añí baiththá mazé rakí dir, incállah ar oinno hotá oinno baade hoiyum. Aijja de asté onorare yián hoiyóre añár hotá céc gorír. Ground or mazé borabor soler, tarattú himmot asé, estekamot asé, esteklaliyot asé, gabi nusrot Allaye goré de tara nize ekrar gorér. Ar zibá endilla loi dui sair doc tiañ tuáñra modot goró, tuáñrare cúkuriya zahér gorér. Hás gorí Amerikare cúkuriya zahér gorér, kiyólla Amerikar nam dóri farer de. Endilla fottí zagattú zeddúr fare tarare modot zar. Kintu ín de asté mamuli modot ín. Ín kafi no. Etolla mazid babe de asté onora modot goríbolla, mazid babe modot goríbolla buli añí de asté onora Amerikat asé de fottí state or unit or manúic ókkolore, bái ókkolore, ar bairor bái boin ókkolore, onora zendilla torika loi ar age diyaicco, ehóno dor diso, sámneyo diya foribó. Yián añárar zimma, ítara añárattú kúzi no faribó, ítara no kúzibo. Moddor sábe hotá hoiyé de tiañ dibolla buli request goijjé de nái to. Icára kafi, akolmond ko icára kafi hé. Hotá buijjó né? Zeddúr fare eddúr yiánor mazé taawun goró, incállah. Allaye jazaye khair dibo, ar añárar de asté hók jomaatore hámaha, hámaha de asté Allaye gabi modot goríbo. Ar añára zodi mili zuli gorí dile, incállah añára kamiyabi sámane foóñsi faijjum, ei acá rakír. Ar hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin Amerikattú.